Volisi mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmaendee na ũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli ĩũlũ wa kĩko kĩmwe vala mwĩĩ wa kaũkenge wĩthiwe wĩkĩtw'e vakuvĩ na kĩao kya Grogon mũsyĩnĩ wa Masakũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Kwĩanana na ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ nĩ kana nĩvatonyeka kaũkenge kau kakethĩwa kanasyaĩwe na mwĩĩ wako ũkekw'a mũtaũnĩ wa kĩw'ũ kya sewage masaanĩ ma ũtukũ kĩsionĩ kĩĩ. Nĩ kĩtuminĩ kĩĩ vala nake ovisa ũla ũũngamĩte mũnusuvaa ya Masakũ Juda Mumo umisye ũkany'o kwa ala methĩĩtwe na mĩtuo ta ĩno ya kĩnyamũ, aiweta kana silikalĩ nĩyĩkĩte mawalany'o ma kũmatetheesya na vandũ va kwĩkya syana maĩlĩte kũivikya maovisinĩ ma silikalĩ. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Ene nthĩ ala mavikĩa ũkũsĩĩa kĩko kĩĩ vaa kĩaonĩ kĩĩ kya Ngulokoni nĩmaelesya kana nĩvatonyeka kaũkenge kaketha kekiwe mũtaũnĩ wa sewage mwendonĩ wa masaa ma wĩthoo, vala mwĩĩ wako wesa kwĩthĩwa masaanĩ ma kĩoko na athũkũmi ala mathũkũmaa mũtambonĩ wa sewage ũla wĩ kĩsionĩ kĩĩ. Ĩĩ nĩyo ya katatũ kwona syĩndũ ii siendee. Ya mbee namĩthĩie vaa sokonĩ, opposite vaa vongamaa ngalĩ sya mĩlaa kwa atandĩthya vau. Nĩvo tookie tethĩa kana. Laondi wa kelĩ nĩ vaa Kyatia opposite vu. Ndyakila ndivika vaa Ngulokoni nũkĩte ũthima tũindo twakwa tũla nĩvakũĩte, nooka neethĩa kana vaa kwa main sewage. Ĩna nasaanĩw'a ĩ, kĩndũ kĩĩ nĩ kya mũthemba mwaũ nũndũ no kĩendee na kwĩkinyĩa kũu. Asubuhi ya leo kwa kupata simu kupigiwa na wafanyikazi wa Machakos Sewaging wakinieleza kuwa kuna mtoto mwingine ametupwa. Naomba kwa wakazi ama hasa wanawake, tafadhalini nawaomba, kama mnashindwa ni kulea watoto, kuna njia mzuri. Ufikapo level 5 unaruhusiwa kuomba ruhusa kama mtoto amekushinda, wao wako tayari kuchukua. Raundi ya pili, ukishindwa na mtoto, unapeleka mpaka police station, hao wataweza kupatia usaidizi. Kama mzee wa kijiji, naomba, hii ni mara ya nne sasa. Juzi tulikuwa na mwingine, leo ni mwingine, kesho naona tena ni mwingine. Nawaomba tafadhali, wamama, wasichana, mufuate sheria, na sheria ina mkono mrefu. Nĩ kĩko kĩla kĩendee na kũkĩlya mawoni me kĩvathũkany'o, ene nthĩ maendee na ũweta kana syĩko ta ithi siendee na kwongeleka. Kĩtuminĩ kyu, maikũlya amwaitũ ala meũathimwa na syana maeke kũtwaĩĩsya mĩtuo ĩno, ĩndĩ kũtũmĩa nzĩa ila syaĩlĩte. Hiki ni kisa cha tatu ya wamama kutupa watoto. Tumekemea hiyo kitendo na tunasikitika kama sisi community health promoters, tumekuwa tukihimiza wamama habari ya kulea watoto. Kwa hivyo changamoto kubwa naona wamama wanazidi kufanya hivyo. Ni kama umepata changamoto kama hiyo, kama wewe mama, kule hospitali unaweza ukaongea na nurses ukawaambia, "Mimi sina uwezo wa kulea huyu mtoto, kwa hivyo naomba nimwache hapo, mimi niende zangu," kuliko kuua. Na daktari watakuonesha njia ya vile unaweza sign contract kuwa hautaki yule mtoto, na pia kuna children's department. Nake ovisaa mũnene ũla ũũngamĩe mũsyĩ wa Masaku nĩwaelesya kana maindĩĩa kũema ũmosea matambya ala mekwĩthĩwa maitwaĩĩsya syĩko ithi, na kũweta kana kĩĩ nĩ kĩko kya katatũ sya syana sya ũkenge kwĩkyw'a kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o, ũndũ ũla ũendee na kũkĩlya kĩũũyũ na ũkunĩkĩli ũendee na ũtwaĩw'a. Nĩtwakwata ripoti kana ve kana kekĩtw'e vaa Grogon, na twĩenda kwasya ĩla twooka nĩtweethĩa kana kweli nĩkekye vaa Grogon katika bridge. Na oyu mĩtũkĩ vaa Zambia Plaza, panaĩ na kĩndũ kya mũthemba ũũ. Zambia Plaza, tũnaendie twoona kana kangĩ kekĩtw'e vaa Redeemed Gospel Church, Eastleigh. Kwoou twĩasya ithyĩ ta serikali, andũ ala me na tabia ĩno, twĩmũkũlya kwa ndaĩa mũekane tabia ĩno, nũndũ kĩĩ ti kĩndũ kĩseo. Ngai akũathima na mwana nĩ ũlũ waku kũea mwana ũsu, kwona kana nĩwatetheka nesa, na etha ve na thĩna, osa mwana ũsu ketha ndũtonya kũea, twaa katika idara sya syana. Na ĩla twĩsa ũkũkwata, nũndũ mĩtũkĩ ĩtĩũkũkwata, nũndũ ĩtĩũkũtwaa kolokolonĩ, ĩtĩũsikatĩe, na twaũsikatĩa nũũthi kwovwa, nĩtĩũkwatana na andũ asu. Na ĩtwĩkĩa CCTV yu, ũkaila syo yĩkya, wĩyona tikaũkũlasya tĩkonaa woka, wekya, na tikwoswa vala wĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kĩaonĩ kya Ngulokoni, kauntinĩ ya Masakũ.